Wedyn fi'n postio rhywbeth ar-lein, yn siarad amdano ffeministiaeth, yn siarad amdano fel sexual harassment, a fi jyst yn cael ei throlio. A dim jyst pobl, achos mae pobl gallu ancytuno efo fi, mae hwnna'n iawn, ond jyst sylwadau really negyddol, really, wneud ti'n teimlo fel, actually, mae hwn bach yn ofnus a ti mewn perygl. So fi wastad yn meddwl amdano be fi'n postio, and kind of weighing up positives ar yr ochr negyddol amdano be fi'n postio, achos fi'n poeni amdano diogelwch fi pan fi mas yn yr byd go iawn. Mae hwnna'n swnio'n really anodd i ddelio efo. Yw yn cael effaith ar bywyd bob dydd chi wedyn, gweld yr sylwad negyddol yma? Mae fe yn, achos ti'n dechrau ail-meddwl sut wyt ti'n edrych yn y byd go iawn wedyn, dweud, ti'n dweud bod rhywun wedi dweud rhywbeth gas amdano ti, ti'n dechrau meddwl, yw dyna beth mae pawb yn meddwl amdano fi.